Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Wa qala aidan, wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidzi minal jibali buyutan, buyutan wa minasy syajari wa mimma ya'risyun. Tsumma kuli min kulli tsamarat, fasluki subula rabbiki dzulula. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalif alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Wa fi ayatin ukhra, inna nahnu nazzalna 'alaikal Qur'ana tanzila. Fasbir li hukmi rabbika wa la tuti' minhum athiman aw kafura. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Nurul Ilmi, keluarga besar Universitas Andalas. Yang kita muliakan, niniak mamak Universitas Andalas, beliau Bapak Rektor, dan juga hadir mantan rektor, yang kedua-duanya di Minang kito sabuik niniak mamak. Di perguruan tinggi kita ini, beliau adolah niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari. Dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako. Putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Tunggak tuo di dalam kampuang, ayam putiah tabangnyo siang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Semoga beliau sehat walafiat. Kemudian, Bapak Ibu pemuka-pemuka masyarakat, ibu-ibu dosen dan bapak dosen. Bapak Dekan dan Wakil Dekan, seluruh keluarga besar Universitas Andalas, kaciak ndak disabuik namo, gadang ndak diimbau gala. Semua kita ini adalah hamba-hamba Allah yang berada di masjid Allah, yang berasal dari Allah, juga akan kembali kepada Allah. Karena kita lahir dulu suci, mudah-mudahan dosa yang kita buat dan diimbangi dengan istighfar dan amal saleh, kita berharap semoga semua dosa kita diampunkan oleh Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Lai sehat-sehat sajo, apak-apak, ibu-ibu? Lah labiah 2,5 tahun ambo ndak bakunjuang ka Unand. A sababnyo? Piruih COVID-19. Kabanyo dari kota Wuhan. Mabuaklah urang sadunia. Taruihlah kito baramal saleh, balinduang kito pado Tuhan, semoga kito tainda dari virus corona. Tapi kalau nan coronanyo tu, sajak Nabi Adam lah paralu. Corona, kopi, rokok, nasi. Dan itu sebagian kita ndak bisa meninggalkan, terutama rokok. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita kesehatan lahiriah dan batiniah. Amin, ya Rabbal. Bapantun lah ambo ciek lai deh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, semoga nanti masuak sarugo. Amin, ya Rabb. Siang ini, keluarga besar Universitas Unand memperingati turunnya pedoman hidup, yaitunya Al-Quran, yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perantara Jibril. Pada suatu saat, Jibril itu memperlihatkan rupanya. Pada suatu saat, ayat itu turun gemercing. Tidak kelihatan bentuk Jibril itu oleh Nabi. Tapi Al-Quran itu sudah keluar dari dada beliau dan beliau baca dengan lidah. Akhirnya, beliau implementasikan dalam hidup, sehingga ketika orang bertanya kepada istri beliau, jadi kalau batanyo, Pak, jan salah alamaik. Ka sia urang ko nan paliang rancak ditanyo? Ka istrinyo. Bab itu, Pak Ustaz, istri ko salain dari Allah dakek jo awak, istrilah nan paliang dakek. Bab itu, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kalau pai baralek, babuekan baju papa mama. Turun dari oto tu, bapacikan bau istri ko sampai ka tenda. Padahal di rumah cakak se mah. Nah, ini bapak-bapak. Baitu dakeknyo suami istri. Ditanyalah oleh sahabat-sahabat Nabi, orang-orang yang dekat dengan Nabi, supayo tarangnyo tarang balateh, indak tarang balendo, ya Ummul Mukminin. Kepada siapa beliau bertanya? Kepada istri Nabi itu, Ibu Aisyah radhiyallahu anha. Bagaimana Rasulullah itu kesehariannya, Bu? Rasulullah itu akhlaknya Al-Quran. Jadi, seluruh isi Al-Quran itu jadi fi'il perangai Nabi. Jadi karakter beliau sehari-hari. Sehingga Nabi itu, bapak-bapak, ndak tergoyahkan oleh siapa pun. Ya kan? Kaum muslimin, itulah yang akan kita tiru. Insya Allah. Kalau Allah menghendaki. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau pas seperti Nabi, ndak mungkin, Pak. Karena kita manusia biasa. Manusia biasa ini ada dua bisikan ke dalam hatinya. Pertama, bisikan malaikat kepada yang baik. Yang kedua, bisikan setan kepada yang buruk. Dan dua itu diilhamkan oleh Allah ke dalam setiap diri kita. Apa bunyinya? "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Maka diilhamkan oleh Allah yang pertama sifat fujur. Sifat fujur tu, Bapak Ibu, tu lah ado sajak awak dari bayi. Baa mangko itu, Ustaz? Ambo, urang tuo ambo sambilan kali malahian, Pak. Kemudian ayah ambo namonyo Jarmias, gala Sutan Tumbijo. Iyo sangaik subur bijonyo ko sambilan anak. Alhamdulillah. Para jemaah, ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang saya muliakan, tapi ayah saya itu usia 54 tahun sudah meninggal. Begitu beliau meninggal, apa yang Bapak lihat viral di HP Bapak masing-masing, bagaimana orang meninggal itu? Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang, ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, Pak. Iyolah pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Awak nan lah pai ko rumah kos 7.000 petak. Awak mati. Bini mudo. Idahnyo lah sampai nyo nikah jo urang lain. Nyo bao lakinyo ka rumah awak nan lah maningga ko. Bapak-bapak, ibu-ibu, awak bitu sadari kubua caliak. Ndeh, balaki jando den tadi. Itu nan ka kito agak-agak-i basamo-samo, Pak. Di Allah ndak tantu rektor, Pak. Ndak tantu ustaz. Ndak tantu pesilat. Kalau ajal telah sampai, kita kembali ke hadiratnya. Pada saat kita masuk kubur itu, itulah saat kita memulai hidup yang sebenarnya. Kenapa? Hidup di dunia ini main-main saja. Ya kan? Jadi rektor 5 tahun lah dituka urang. Jadi presiden 5 tahun dituka urang. Jadi apa saja. Akhirnya dari atas pentas, kita akan turun ke bawah pentas. Dari punggung bumi akan masuk ke dalam perut bumi. Jadi kalau ada teman-teman meninggal, keluarganya dan segala macam, kita pergi melayat. Dipersilakan Bapak Rektor, Bapak Dekan memberikan kata sambutan malapeh mayik ko ka kubua. Itu contoh ya. Di sini, Pak, seringkali orang salah, Pak. Apa katanya? "Mari kita antarkan beliau ini ke tempat peristirahatannya yang terakhir." Bisa jadi orang ateis awak, Pak, kalau dikecekan kubua tu terakhir. Panjang masalah sudah tu leh. Tapi kalau ka narako diantaan, iyo tampek terakhir. Atau ka sarugo diantaan, iyo tampek terakhir. Tapi ka kubua, tampek transit. Maso panjang lai sasudah itu. Itulah gunanya kita implementasikan nilai-nilai Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari. Ndak tatiru dek awak Nabi tu, indak lah, Pak. Iya kan? Kito tiru salabah. Bab itu, urang Minang acok manjadikan alam jadi guru. Panakiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan iru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Ka labah se awak baguru, Pak, itulah rancak akhlak. Ba mangko labah, Ustaz, lai tapek referensinyo tu. Sebab labah ko dijadikan oleh Allah curitonyo di dalam Quran. Mako ado surek namonyo surek labah, An-Nahl, surat lebah. Ah, kebetulan ini di ayat 68. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auha rabbuka ilan nahli. Maka Allah mengilhamkan kepada lebah. Jadi, serangga, binatang bisa memahami apa yang disampaikan Allah sesuai dengan kemampuannya, sesuai dengan kapasitas. Apa kata Allah kepada lebah ini? "Lebah, buatlah sarangmu di bukit-bukit, di rumah-rumah, emper rumah manusia, dan di pohon-pohon, dan ikutilah jalan Tuhanmu." Jadi, lebah saja disuruh oleh Allah membikin tempat tinggal, rumah. Iya kan? Karena apa? Lebah itu juga berumah tangga. Ada lebah jantan, ada lebah betina. Lebah jantan ini, bapak-bapak, ndak dibiarkan istrinya untuk mengais rezeki. Ah, katonyo ka bininyo, "Diak, di dalam sarang salah, bialah uda pai mancari makan." Iya kan? Kalau di pohon-pohon kayu, di ma nyo suko mambuek rumah, Ustaz? Di pohon kayu nan manganduang gatah. Ambacang, kuini, cubadak. Anyo inggok di batang itu. Ya kan? Kata Nabi, "Al-mu'min kan nahli." Orang mukmin itu seperti lebah. Bagaimana lebah? Dia cari tempat tinggal, lokasi yang baik, lingkungan yang baik. Nyo ndak suko tinggal di tampek kumuah. Kemudian di emper-emper rumah manusia, di emper kantor. Saya yang sering kali melihat, Pak, di BI. Di emper-emper atap BI itu ado labah basarang. Ndak amuah sembarang inggok. Atau lebah. Jadi, kalau lebah ini kita tiru sesuai dengan hadis Nabi tadi, "Al-mu'min kan nahli," orang mukmin seperti lebah, makanya orang mukmin itu bersih diri, bersih hati, bersih pikiran. Tidak ada berburuk sangka kepada orang lain. Jadi, lebah itu suatu percontohan yang baik diberikan oleh Allah. Nyo ndak suko mambuang-buang ari, Pak. Ari sahari diparampek, malam samalam dipatigo. Ado labah nampak dek Apak sudah salat tarawih, nyo main domino? Ndak ado, Pak. Lansuang lalok. Ndak ado, Pak. Itulah, Pak. Karano bisuak, nyo ka bakureh lo baliak mancarian anak istri. Itulah, Pak. Kaum muslimin, yang dikumpulkannya untuk menjadi madu, diolah di dalam sarangnya, di dalam sarangnya, dia kumpulkan madu-madu bunga. Kalau ado apak mambali manisan labah kuniang, atau labahnyo nan ado di Sijunjuang jo Dharmasraya, mangko madunyo samo jo kulik lansek, nan nyo konsumsi tu. Kalau ado labah sarupo manggih, kulik manggih madunyo, atau labah Batu Busuak jo Limau Manih. Sabab siko banyak buah manggih, tapi nan terkenal Limau Manih. Ndak ado Limau Manih siko. Manggih namonyo. Mujua labah ko ndak makan batu baro, ko ndak tu itam lo madunyo. Jadi, inggok di tampek nan baiak, nan nyo iruik madu-madu bungo, nan nyo kalua nan elok pulo. Ah, itulah dia madu lebah. Bapak-bapak, ibu-ibu, bara lamonyo nyo inggok di tampek inyo basarang tu? Labiah kurang 4 bulan. Kiro-kiro ado ndak labah ko kuliah di teknik sipil? Ndak kan? Tapi nyo mambuek sarang, Pak, nyo gantuangan ka kayu tu, ah. Pintu-pintu sarangnyo tu madok ka bawah. Tapi ndak ado taserak madu. Ka bawah madoknyo, ndak manitiak madu tu. Coba bayangkan. Ya kan? Walaupun dia serangga, diberi kepandaian yang luar biasa, ndak tamakan di utak awak doh, Pak. Makanya Allah mengatakan, apa yang kamu lihat itu adalah suatu percontohan. Banyak nan lain, Pak. Caliak dek Apak tampuo mambuek sarang, nyo bao salai-salai daun tu ka ateh. Sarang tampuo tu lah nan paliang rancak. Padahal dia seekor burung. Nyo buek balabuang ka bawah tu. Karano talua anak tampuo ko lamak dimancik. Nyo buek sarang ko di ujuang daun karambia, balabuang lah itu. Ilang aka mancik, ndak bisa. Iya kan? Siapa yang bisa menjalin daun seperti sarang tampuo tu? Ndak ada kita yang akan mampu itu. Maka makhluk Allah ini ditunjuki oleh Allah semuanya. Ayam, nyo tunjuak elok dek Allah. Pukua 3 jago ang lah yo. Ang jagoan rektor Unand jo dekan tu untuak salat tahajud. Iya kan? Nyo kan ado lah awak nan pamaleh salat malam tu. Hanyo jagoan dek ayam. Labiah-labiah ayam nan dari Solok tu, tu tigo lenggek kukuaknyo. Ku, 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 u, u, u. Hanyo jagoan kito untuak salat tahajud, Pak. Cuma awak nan madang. Apo mangko ayam tu capek jo jagonyo tu, Ustaz? Nyo capek lo malam. Asa tabanam matoari nyo masuak dah. Kalau ayam baranak ketek, cir, cir, cir. Masuak anak tu. Lalu kalua-kalua tu. Ado nyo nonton TV, makan kacang toji, nah, ado, langsuang tu lalu. Sahinggo pukua 3 nyo jago lo baliak. Itu contoh teladan untuk kita. Bapak Ibu, kemudian setelah labah tu anaknyo pandai tabang. Iya kan? Inyo sadonyo mangguluang ka ateh. Oh, hanyo pindah leh. Nyo tinggaan batang cubadak tadi. Cubadak nan nyo inggok batang tu buahnyo lah masak. Apa kata lebah itu dia berbunyi, "Tuan, kutiko ambo datang dulu, ambo ndak malapor ka Pak RW jo Pak RT. Tarimo kasih yo, Tuan. Anak kami lah pandai tabang. Dima kami enggok tadi, baa rantiang kami enggoki, sarupo itu jo kami tingga, ndak kami rusak rantiang cubadak, Tuan. Kini cubadak lah masak. Sabananyo banyak maliang ingin maambiak cubadak ko, tapi dek ambo manjago pakai biso, ndak lanteh angannyo. Sampailah cubadak apak ko masak, kami ka pindah lai, Pak, anak kami lah pandai tabang. Kalau apak berkenan, kami iduik kami lai mangko nak dimakan, lah ndak ado mangko dimakan. Lai tasiso jo untuak apak manisan agak sabotol limun. Ambiaklah, kami pindah lai. Tarimo kasih, Pak." Acu itu awak andaknyo, Pak. Dima tingga jan jadi saliang kaneh. Dia tarangga dek Apak tu. Iko dima tingga rusak tetangga sabalik dek parangai awak. Tirulah labah, ya kan? Dima tingga, a nan nyo tingga. Tampek tingga tu ndak nyo rusak, manisan nyo tingga pulo. Manisan labah tu untuak a, Ustaz? Caliak Al-Quran baliak, ayat di bawahnyo. Itu ndak promosi urang tukang ubek, ya tu doh, Pak. Allah nan mangecekan. "Min butuniha syarabun." Dari perut lebah itu keluar madu. Warnanyo bamacam-macam, tu nan ambo kecek tadi. Ado nan kuniang, ado coklat, ado agak coklat tuo. Sasuai jo a nan nyo makan. Nah, ini bapak-bapak, makanya kita makanlah yang halal-halal. Kaum muslimin, ma nan rancak labah jo langau ijau? Dari segi fisik, Pak. Rancak langau ijau, Pak. Langau ijau tu bantuak kumbang jati sayok. Kemudian matonyo data, kaniangnyo laweh, kakinyo samo panjang. Labah kaniang tabudua, kulik pirang, kaki panjang sabalah. Tapi akhlaknyo rancak. Kalau nyo inggok di bungo mairuik Sari-sari pati bungo tu, Pak, nyo ndak sakadar jadi parasit tu doh. Manga? Manolong bungo ko. Bungo kan samo jo awak, ado bungo jantan, ado bungo batino. Tapi dia tidak bisa menyalurkan hasratnya sendiri. Nan ciek tumbuah di rimbo Kalimuntiang nan paliang ateh. Politeknik di paliang ateh jo. Ha. Solah kamari Fekon. Ciek di Fekon ko tumbuah bungo. Ciek sinan. Nan ciek jantan, ciek batino. Tertahan secinta. Kalau awak kan bisa manuruik lawan jenis awak, Pak, kalau kanai ati, Pak. Alun tahu awak jo urang tu lai nyo mambalakang, bisa jo dikode. Bungo ndak bisa cak itu. Iya kan? Kutiko labah enggok di bibit bungo jantan, kakinyo nan panjang sabalah tu pakai parakek, Pak. Lakeklah di kakinyo tu bibit. Kemudian nyo enggok ka bungo batino, manikahlah bibit. Terima kasih, lebah. Engkau telah menghubungkan silaturahim kami. Selama ini cinta kami tertunda, sekarang sudah terhubung. Engkau rela menjadi P3N kami. Atau labah. Jadi labah ko ndak ado doh, Pak, mamutuih silaturahim, tapi menghubungkan silaturahim. Kito pakaro pangkek jo kedudukan ko, Pak, amuah ndak babunyi di musajik. Nan ciek pai ka sinan, nampak lawan politiknyo ko, pai sinan. Labah ndak pernah cak itu tu. Padahal nyo ndak pernah kuliah tu. Hanyo lebah. Kemudian lebah tu punyo biso, sengat. Tapi ambo salamo iduik, Pak, lah 70 tahun kurang 2 bulan umua ambo kini. Alun ado ambo mancaliak labah masuak ka pasaraya nyo pantak urang manggaleh. Ndak ado doh, Pak. Urang manggaleh tu ado nan mangicuah timbangan, ado nan mangurangi meteran, ada yang tidak menyempurnakan takaran. Nyo kicuah urang mambali. Iya kan? Tapi lebah ndak mau. Karena apa? Ndak urusan dia. Tapi kalau labah dapek digaduah ketenangannyo, Pak, lai ka namuah, Pak, jenderal babintang ampek, tuan, Pak, pangkai-pangkai tukang, yo, bantuak itulah. Pakaian kebesaran tu, tu dibawa senjato Rambo je. Nan banyak pelurunyo sakali kalua. Atau dibawa tangkai sapu je. Apo iyo ka dakek sarang labah tu, dibitu-bituan dek jenderal, Pak? Ndak tantu jenderal tu, kan? Tamuek buliah, kupiah ndak tamuek, kupiah tu batua. Lai ado kolam sinan, tabek, iyo kan, labah ko manyerang awak, malompek awak ka dalam tabek ko manyilam. Ndak ka kalua, Pak, ka ateh nyo ni. Acu itu labah kalau tasingguang. Musuah ndak nyo cari, sangketo ndak nyo adang, basuo pantang nyo ilaan. Lai dapek dapak pantun labah ko? Pandai lo nyo bapantun, Pak. Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik. Iko nan labah sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Bisa orang meninggal disengat lebah ini, tapi ndak sembarangan dia menyengat itu, kecuali orang yang mengganggu hidupnya. Urang mukmin baitu, Pak. Ndak ado nan mancari musuah. Urang lain se nak bamusuah jo urang mukmin ko, Pak. Ya kan? Ado nan Al-Quran, nyo iriangan jo biola. Lai dapek apak itu videonyo? Ya kan? Anyo bawan irama mambaco Al-Quran tu sasuai jo irama nagari tu. Ya kan? Ndak bisa, Pak. Saluang darek kan rancak didanga tu, ha? Ndak bisa dibawan ka ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak bisa. Ndak bisa. Iramanyo harus bantuak Ustaz Fadli tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ada spesial. Jan diubah-ubah. Kita mengikuti Rasulullah, bukan mengikuti Arab. Kebetulan Rasulullah itu orang Arab. Kok urang Limau Manih? Pasti bahaso Limau Manih lo Al-Quran tu turun. Ya kan? Kebetulan beliau orang Arab. Dan seluruh rasul yang 25 itu dilahirkan oleh Allah di sekitar Jazirah Arab. sajak dari Nabi Adam sampai ka Nabi Muhammad. Jadi, kaum muslimin, tatiru se dek awak labah, kan ndak rusak pergaulan awak jo urang lain tu doh. Kaum muslimin, itu sebahagian Al-Quran, nilai-nilainyo lah kito implementasikan di dalam hiduik. Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, kini ari lah lewat satangah Ramadan. Apa yang kita lakukan di bulan Ramadan ini, ya kan, beribadah yang lain selain dari puasa, hendaknya merubah kita kepada yang lebih baik dalam urusan apapun. Ya kan? Jangan bertambah jelek kita, bertambah baik. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Seseorang yang kualitas kerjanya, ibadahnya lebih baik dari hari yang lalu, fahuwa rabihun. Itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mitsla min amsihi." Siapa yang kinerjanya, ibadahnya sama saja dengan hari kemarin, fahuwa khasirun. Itu orang rugi. Ada yang bahaya lagi. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Siapa yang ibadahnya, kinerjanya lebih jelek dari hari kemarin, fahuwa halikun, itu orang celaka. Mana yang kita pilih? Pasti kita ingin menjadi orang menang. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, tidak ada kampus yang seindah di Unand ini di Asia Tenggara. Maka bapak-bapak, kita rawatlah dia sebaik-baik. Karena kita mayoritas beragama Islam, jadikanlah nilai-nilai Islam itu untuk memajukan pendidikan di negeri kita ini. Apak alah mancaliak baruak bacamin di Pantai Gandoriah? Alun lah, pai lah agak sakali. Ambo dibawo lo dek kawan mangaji di Musajik Nurul Bahri tu. Buya, pai kito mancaliak baruak bacamin lah. Bapak-bapak, ibu-ibu, sampai pandainyo nyo Pak Widi. Apo pandainyo itu, Pak? Indah. Hebat. Kalau baruak tu sudah mancaliak bantuaknyo dalam camin, kan ado parubahan, dak? Apo parubahannyo, Ustaz? Painyo ka tukang jahik. Agak baruak, cek tukang jahik. Iko ambo salamo ko mamanjek karambia batilanjang sajo. Satinggi tu karambia nan ambo panjek, banyak lo urang mancaliak di bawah. Jangga nah bantuaknyo badan ambo batilanjang dari kapalo sampai ka kaki. Kini ambo ka barubah lai. Bueklah pakaian agak duo setel, cek tukang jahik. Alai ado pangana baruak cek tu? Ndak ado doh, Pak. Sudah bacamin tu nyo batilanjang sampai kini. Jadi kalau ndak ado parubahan awak ka nan baiak, sudah mamperingati Al-Quran turun ko, atu samo sajo baruak bacamin. Mudah-mudahan kita ndak seperti itu. Amin. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, dek capek kaki tangan ambo. Ka Pak Rektor dan seluruh jajaran di Universitas Andalas ini, ambo minta maaf dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Lai diagiah maaf ambo tu. Semoga Allah mengampunkan kita. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.